Pa dobro, jel nam možeš opisati ovak jedan tipični radni tjedan? Ja, bolje da ne opisam. Moj život je kao što se toga tiče. Pa evo, ja ujutro ustajem svako jutro u 7, odem na posao, inače bavim se i vodim sistem analitiku za jednu tvrtku. I onda vam u 9:20 izlazim iz posla do pola 12 kada odrađujem prvi trening, znači bacanje, trčanje, razgibavanje, tehničke vježbice, ovisi šta je koji dan. Vraćam se na posao, sa sobom svaki dan nosim svoj ručak, potom sam široko poznat u firmi. I onda poslije posla dolazim na Dinamo opet u teretanu, opet ovisno znači koji je period godine, koji je dan, radim ili snagu ili specifiku ili ne znam, brzinu, medicinke. Tako da meni dan prije prosjeku krene u 7, završava pola 8 navečer 8. Evo, danas isto krenuo u 7, još nije završio. Iako je subota. Kako onda izgleda nekakav trening u pripremnom dijelu, kako na natjecateljskom dijelu, tako malo o tome. Pa mi smo ti sad u bazičnom dijelu, zapravo sve kreće, ja stvarno sam zahvalan, moj trener dosta pazi na nas, ajmo reći. Jer treba ipak, po meni najgore što se događa, ja to stvarno gledam kroz godine kod mladih sportaša, ta krivulja uspona je strašno brzo usponu, snagom svime i dole ogroman pad, jer dolaze ozljede, tehnika se ne prati, krutost i sve ostalo. Tako da mi uvijek prvi 2 mjeseca krenemo kružni treninzi, rastrčavanja, razgibavanja, stabilizacija na maksimum, body weight samo i to je to. I onda ulazimo u taj proces bazičnih gdje u kojem se ja sad dao. To se više radi ta repetativna jakost ili snaga, kako ćemo reći, gdje se sa velikim brojem ponavljanja mi pokušamo maksimalno izazvati mišićnu hipertrofiju, tako. Međutim, opet u tom dijelu, recimo sad u mom dijelu baze, ne možeš očekivati da ćeš pumpati ogromne repeticije, ponavljaju snagu i lagane sprave baca daleko, jer naravno fleksibilnost i brzina se kosi s tim. Tako da onda, kako prelazimo, evo sad recimo ćemo otvarati za 2 tjedna sezonu, od idućeg tjedna još jedan ćemo napraviti strašno jaki i krećemo lagano spuštati. Odradimo zimski period, ponovo baza i onda spustimo za ljeto skroz, to je to.